Yakot ta snopel te bit'il te hay veces te jtaleltike, aunque jch'uunej ti Kajwaltik sk'oblal, o jch'uunej ti Kajwaltik ya kaltik, pero teme ma xchiknaj ta jtaleltik te jch'uunej ti Kajwaltike, yu'un la jchamen te sch'uunej ko'tantik abi, nuestra fe está muerta. Hay veces xk'opoj te ants winike ya yal: Pasik perdón te jo'one, tulan ya xk'opojon, porque jich talel, jich stalel jme' jtat te jo'one, tulan ya xk'opojon. Ja' yu'un teme ma lek awa'iyike bin kochel, porque jo'on tulan ya xk'opojon, xchi te winike, te antse. Yu'unix ma jelonem a te stalele. Yu'unix ma jelonem a, aunque ya xbajt ta templo, aunque ya x-och ta ya'iyel sk'op Dios, pero ma jelonem te spokol talele, porque teme la ach'uun te Kajwaltike, ya xjelonotik. Te jelonel sbiile, ay awiloj te kaltik te yol, o te gusano sbiil ta español, te yol, ya x-och ta banti stut na, patil ya xk'atp'uj, ya xk'atp'uj ta pejpen. Ma ba yolix, ma ba gusanoix, sino que ahora sí pejpenix, mariposaix. Jich te mach'a sch'uunej Kajwaltik. K'alal ma jch'uunej ti Kajwaltik, yan a te jtaleltik te k'alal ma jch'uunej ti Kajwaltike, pero k'alal la jch'uun ti Kajwaltik, jelon te jtaleltike. Ma ba simpleotikix, sino que jbiiltikix cristiano o ja' jnopojbetikix stalel te Cristoe. Ta banti Santiago capítulo 2, versículo 14: Kermanotak, bin ya xlok' a teme ay mach'a ya yal te ay sch'uunel yo'tan, pero teme mayuk ya'telule? Ya bal xju' ya xkoltayot yu'un te sch'uunel yo'tane? Axan teme ay awermano o awermana te mayuk sk'u' spak' sok mayuk swe'el skuenta jujun k'ajk'al, teme yak awalbe: Bajan, lamaluk me k'inal xawa'iy, k'ixnaya aba, we'an uch'an, teme yak awute. Pero teme ma ba yak awa'be te bin ya xtuun yu'un te ta sbak'etal, bin ya xtuun a, xchi te apóstol Santiago, ya sjok'obotik, ¿de qué sirve? Ban ya xtuun teme kawal ay sch'uunej ko'tan, pero mayuk ya'telul ta atojol. Bayel to te bayel stut'il awo'tan te ma xawak' te axut'uk te bin ay awu'une. Ma xapas compartir sok mayuk sk'uxul awo'tan, pero ma primero ta banti afamilia, ta banti ayat. Te winik te sch'uunej Diose, k'ux ta yo'tan te yiname, k'ux ta yo'tan te yal snich'nabe. Te ants te sch'uunej te Kajwaltike, k'ux ta yo'tan te smamalale, k'ux ta yo'tan te alaletik yu'une. Kermanotak, te yak awa'iyik ini, ta banti la spas predicar te Pablo, ta banti yan te lugar, ta wich'il te ta Macedonia, ta banti been te Pabloe. Ja' ini mayuk mach'a sch'uunejix Dios tey a. Puro musulmán te tey ayikix ae. Pero bit'il ay a te tub koel te sch'uunej Kajwaltike. Ja' ta skuenta te ay jun antropólogo cristiano te ba snop ta lek te bit'il ay. Ja' abi te bit'il te me'il tatiletik te winiketike ja' nax la spetik k'oem te sk'op Diose, pero ma la sk'asbeik te yan alaletike. Ma chiknaj ta ya'telik te bit'il sch'uunejik te Kajwaltike. K'atajik ta mero religioso o ta puro costumbre nax, pero ma ba chiknajix ta ya'tel te bit'il sch'uunejik Kajwaltike. Hay veces te jich te jo'otik, hermano, te jtaleltike te ma jelonemotike. Jich la spas tut kerem. Te tut kerem ini te ma sk'an xbajt ta templo, ya teme bajt ya xlok' ta ajnel. Ja' yu'un bajt ta jun tsoblej y la jk'opon te ay yu'un a. La jkalbe te jojk'obe bi yu'un te k'axel ma sk'an xch'uun te Kajwaltike. Y la yal te tut kereme, ta ok'el te tut kereme: Hermano, xchi, ilawil, xchi, te jpapae, jalwanej te jpapae. K'alal yal sk'op Dios te jpapae, mero ma jmulan, ya x-ilinon yu'un, xchi te tut kereme. Porque k'alal xk'otik ta templo ta banti jnajkotik, te jpapae ya yut te jmamae. Te jo'onkotik ya stsak te cincho te caballoe, ya smajonkotik a te jpapae, ja' yu'un mero ma jk'an, xchi te tut kereme. Hermanos, te jayeb yakex ta ya'iyel a ini, te jayeb yakex ta yilel ta transmisión o ta ya'iyel ta radio, bayel mach'a kuts'inejtik a te jtaleltik te ma jeloneme. Hay veces wen k'ajk' winik, k'an k'ajk' ants, ora nax ya x-ilin, ya yut te yiname, ya yut te alaletike, ma xtuunat ta yut te alaletik yu'une. Te pobre alale, ay swokol, ja' yu'un wokol ya xch'uun Dios te alaletik ku'untike ta skaj te jtaleltike te ma xchiknaj ta ilel te jch'uunejtik te Kajwaltike. Ja' yu'un te ja'ate teme tulan ta talel te ja'ate, Pasa me lucha te yak apas dominar te ka tsal k'oem te atalel, te k'ax k'ajk' te atalele, ayuk bit'il ya xlamet awo'tan, jich bit'il te yo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ay a ba ya yal ta banti Santiago 2:17. Ja'nix jich te sch'uunel o'tanil, teme mayuk ya'telul, chamenix abi, xchi te Santiago. Aunque kawal ach'uunej Dios, aunque ay aletrero ach'uunej Dios, aunque buen ya sjab ya xbaat, pero teme ma xchiknaj te ach'uunej te Kajwaltike, tojol nax, chamen te sch'uunel ko'tantike, xchi te apóstol Pablo. Te jo'otik, hermanos, te jch'uuneltik Kajwaltike, tiene que ya xchiknaj ta ilel te jch'uuneltik Kajwaltike. Te banti ta Biblia jilem te historia yu'un te Abraham, ta banti Santiago 2, banti versículo 21, ya yal te a: ¿Ma bal tal skuentauk ya'tel te jtatik Abraham te jalbot te toj k'ot yu'un te k'alal yak' ta milbil majtanil te snich'an, ja' te Isaac, ta skajtajib ta chik'el majtanil? Xchi te sk'op Diose. Yu'un te Abraham, ja' ana'uk te historia bit'il te skuxlejal te Abraham sok te Sara te yinam, me'el mamalikix, pero mayuk te snich'anike. Pero jalbot yu'un Dios te ya x-a'bot jtul stut kerem, ya x-a'bot jtul sts'umbal. Ayin te snich'ane, ja' sbiil Isaac, ay ta banti Génesis 22:10. Mero k'ax k'ux ta yo'tan la ya'iy te Abraham te jtul skerem te ja' sbiil te Isaac. Pero k'ambot yu'un Dios: Abraham, xchi sk'oblal. Bajan ta banti switsil Moria, teme kawak' ta milbil smajtanil a te anich'an te Isaac sbiile. Pero te Abraham ma ba xyal: ¿Bi yu'un a, Kajwal, bi yu'un a, si jip jtul, bi ma ka nop? Bueno, bayel bin ya xju' ya kaltik tey a, pero te Abraham ma la sjak', la sch'uun te mandare, jich bajt ta banti wits Moria, k'an ba smil te stut kereme, k'an smil ta smilbil smajtan Dios te Isaac te skerem te Abrahame. Ya bal kawil, hermanos, teme la sch'uunej Diose, aunque ay bin mero k'ux ta yo'tan, ya yak' teme ja' te ta skuenta te Kajwaltike, teme primero ja' k'ux ta yo'tan te Kajwaltike. Hay veces kawal te ja'ate: Ya me jtaex teme lok' tiempo ku'une, xchi. Teme ora julone ma xba kilex te, ya me jtaex teme ju' to ku'un baele. Ja' primer lugar ay yu'un te sya'tele, te stiempoe, pero ma xya'be tiempo te ya'tel te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te jo'otik yakex ta ya'iyel ini, te jo'otik te jch'uunej te Kajwaltike, te jtaleltike ja' te bit'il ay slekil ko'tantik, jich bit'il te ay la jun historia yu'un te xch'uch' sok te alacrán, ma jna' sbiil te alacrán. Ah, tsek li' ay te hermanotik, te tsek, te alacrán. Te tseke yu'unix jich pasbil yu'un Dios a te ya xti'awane, ay sveneno. Jich ay. Ja' yu'un la yalbe te tsek sok te xch'uch'e, la yalbe: Ch'uch', la k'aseson ta banti jech ja', ma xju' ku'un nuxel te jo'one, xchi la te tsek, te alacrán. Entonces pero yal te xch'uch'e: Repente ka ti'on, melel te ja'at ay aveneno. Ma'uk, ya kalbat ta jamal, mayuk bin ora kuts'inat, xchi la te tseke. Entonces mo'an abi, xchi la te xch'uch'e, mo bael y k'ax ta beel ta aba ja' ta nuxel bael, k'alal nopox k'otix ta ti' a, ti'ot yu'un te tseke, te alacrán. La sutsit te xch'uch'e, la yal: La awalbon che te ma xawuts'inone, la awalbon te mayuk bin ora ka milone. Pasa perdón, xchi te tseke, pasa perdón. Es que te jo'one jich talel euk te ay veneno te ya ka'iy te ti' awe, xchi te tseke. Jich bit'il te tsek te ja' te bit'il stalel nix a te ya xti'awan te ay svenenoile. Te mach'a sch'uunej Diose, jtaleltik nix euk a te lek te jtaleltike, te lek te ko'tantike. Ay ya yal te jun hermano, ya hermano, ma jna' bit'il ay a hermano, xchi, mero ma lek jtalel jo'onix, xchi te hermano. Bi yu'un a? Es que aunque yuts'inonik, te ayon yan vuelta. Aunque ma stojbonik te sbetike, ya jcha' ka'be yan vuelta. Aunque slabanonik, te ayon yan vuelta. Mero ma lek jtalel, xchi te hermano. Ma'uk, yu'un lek atalel. Es que jich atalel te bit'il ya jich lek awo'tane, te lek awo'tane, aunque ya yuts'inatik, aunque ma stojbatik te bin kawa'be, pero lek awo'tan te ja'ate y sigue jich apas bael, porque ach'uunej Cristo, ach'uunej te Cristo Jesús, ja' yu'un ja' me sit te sch'uunel awo'tan abi. Ja' yu'un jajchuk ta banti jnajtik. Ja' yu'un ta banti yal ta banti Santiago 2:26 ya yal te ya. Yal li' te sk'op Diose: Jich te bin ut'il chamen bak'et te mayuk xch'ulel, ja'nix jich chamen te xch'uunel o'tanil teme mayuk ya'telule. Aunque mero te ya jch'uuntik Kajwaltik jaltik, aunque ya kaltik jo'on jch'uunej Kajwaltik, amén, jich abi, xchotik ta yalel, pero teme mayuk ya'telule, chamen laj me te xch'uunel ko'tantike. Kermanos, te jayeb yakex ta ya'iyel ini, hermanos, pastik lucha yu'un te ak'a a'tejukotik ta stojol Kajwaltik, ta sjachibal ta familiatik, patil ta ya'tel Kajwaltik. Hay veces ya jkijkitay te familiatike, jich bit'il li' ay te hermanotik li' ay ta ini, la yijkitay te sfamiliaike, pero ya jna'tik te ja' Dios ya xkanantayot yu'un te sfamiliae, melel ayik ta a'tel ta stojol Kajwaltik. Hermanos, Kajwaltik ya bendición. Ojalá que cada díauk ya xchiknaj bael te xch'uunel ko'tantik ta jujun k'ajk'al, ya xchiknajuk te xch'uunel ko'tantike ta skuenta ka'teltik chikan banti ayotik, chikan banti xbeenotik. Kajwaltik ya bendición ta spisil, hermanos.